Ɓe tawi men Lomé, ɓe janni men seeɗa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mi acci ɓe ɗo, mi feƴƴi yeeso, ɓe tawi men kadi Mozambique. Haray ɓee ɗoo ko karamokooɓe meɗen, ko karamokoo am tigi, min tigi. Haray ko teddungal jamaa on. E ɓee ɗoo, fayda Seydi tun Cheikh Souleymane Diallo, fayda haray fof anndii ɓe. Hinaa, c'est pas la peine min inna ko ɓee ɗoo woni huunde kaari, ɓee ɗoo ko mogobaaɓe meɗen ka leydi ɗoo, anndaaɓe, teddinaaɓe. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah ɓeydan ɓe cellal ngal. Haray kadi ka juulirde ɗoo, ɓee mawɓe tawɗen ɗoo, wernuɓe en ɗoo, en torike Allah subhanahu wa taala, kamɓe kadi yo Allah waɗan ɓen ɗoo sadaka jaariya. E iktisaaran ko raɓɓiningol ɗoo e yewtere nden, programme meɗen ɗoo, muhadara on, ko dawru shabab fil Islam. Haray, inchallah, ko ɗon unwaanu yewtere maɓɓe nden, wonno rôle sukaaɓe ɓen ka diina Lislaam. Inchallah, haray ko ɗon woni programme on ɗoo, si Allah subhanahu wa taala on jaɓi. Mi torike Allah, Allah okku ɓe tawfiiq e golle ɗen. Haray ɗoo e naatude mawdu on, suka men gooto no ɗoo, wi'etee Cheikh Ibrahim, o udditana en jonnde nden, o janngana en Alqur'aan e yoga e aayeeje, inchallah. Si feƴƴi ɗon, hollen ko sukaaɓe ɓen organisude ɗoo kon, ko ɓe nella en ɗon. Haray no jeyaa e muɗum yande en torike yimɓe ɓen, sabu Allah, kala faalaaɗo enregistrde yo addu kisan téléphone mum on. Waɗa mo kadi vibration. Adda mo wallina adu karamoko ɓen e fuɗɗaade maaku maɓɓe on. Haray kala faalaaɗo enregistrde maaku maɓɓe yo addu mo kisan. Waɗa kadi vibration téléphone muɗum on. Haray kadi filmugol ngol e télé, ono de tiirgol photo, ɗum ɗon eɗen anndi déjà photo ɗum ɗon ko mamnu, no haɗa, no harmi. Haray ɗum ɗon ina kamɓe maaki o yiɗa, kono aya déjà ɗum ɗon waɗataake woni. Filmage on, kala faalaaɗo filmude no waawi filmude, hara kadi o waɗaali fawda e programme ji ɗi, ƴetta filmaɗa, oɗa naatiraɗa, ɗum e ɗum haray labaaka. Haray torondiri ko mawɓe meɗen, ko karamokooɓe meɗen, teddinen hoore meɗen, teddinen ɓe kadi. Kala e meɗen marɗo programme fii enregistrgol ɗoo, yo addu kisan téléphone mum on, fuɗɗoo, waɗa mo kadi vibration. Haray ko teddungal jamaa on, eɗen raɓɓindinoo ɗoo fii ta tan on juutu, eɗen nodda Cheikh Ibrahim, o janngana en seeɗa e aayeeje Qur'aan. Falyatafaddal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم. شكرا، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Shukran, jazakallahu khairan, barakallahu fik. Haray sukaaɓe Nduga yandi sabu Allah eɓe waɗde fawda. Sukaaɓe Nduga yandi waɗɗa e yiila e muɗum programme ɗin. Haray inchallah, ceernooɓe meɗen ɓen no fuɗɗaade.